vendredi 3 avril 2026. Et là, vous nous voyez devant une boutique, devant un magasin. Voilà un magasin qui revend des motos. Alors, en tout cas, ce magasin aussi fait partie des magasins qui sont partenaires à nos activités parce que le plus souvent, quand nous venons pour l'achat des motos, voilà, il y a un rabais, hein. Donc, de passage, nous disons grand merci à ce grand Alpha que vous voyez en image. Et là, je ne suis pas seule aujourd'hui, je suis en compagnie de Abdoulaye Diallo, qui est aussi connu, hein, voilà. Il est le responsable de la communication de cette organisation humanitaire aujourd'hui, qui est devenue une référence en Guinée. Abdoulaye Diallo, comment ça se passe ? Ça va très bien, oui. Ça se passe bien ? Oui. Alhamdulillah. Oui. Alors, très rapidement, nous sommes là pour une chose qui est très importante. Voilà, une chose qui est très importante, il s'agit bien sûr d'assister les triplés, de continuer à les assister parce qu'on a fait deux remises d'abord. Ouais. Pour ces triplés, c'est la troisième remise et cette fois-ci, c'est une moto TVS, comment on les appelle ? HLX 150. Hein ? HLX 150. HLX 150 5G. C'est-à-dire c'est plus puissante que les TVS de 125, hein ? Voilà, c'est ça, Mariam. On est là pour ça, c'est pour l'achat de cette moto comme on avait déjà promis sur la page, à travers des émissions. Chose promise, chose due. Donc c'est ça, la moto est là. On va tout de suite remettre la moto, c'est-à-dire assister aux triplés. C'est pour la dépense. Comme tu l'as si bien dit, c'est pour la dépense et pour les déplacements. Vous comprenez ? Donc c'est pour la dépense et les déplacements de ces triplés, parce que nous le savons très bien, ça, leur maman est décédée et leur a laissé. Et donc c'est pour les permettre, c'est-à-dire de vivre aisément sans, c'est-à-dire des difficultés, sans rencontrer des difficultés, notamment liées à leur habillement, à leur nourriture, parce que nous le savons très bien, parce que c'est ce don que nous venons de faire pour cette famille ou pour ces triplés. Donc c'est un don qui va être, c'est-à-dire pérenne. Donc ça va les aider, disons, à satisfaire leurs besoins. C'est ça, Abdoulaye Diallo. Pour finir, pour la remise de cette moto tout à l'heure, c'est prévu à Timbo. Voilà, on va pas prendre la moto pour donner à la famille, mais nous allons prendre la moto pour donner à un taximètre qui va travailler pour obtenir la dépense de cette famille. Mais cette fois-ci, la remise aussi sera faite, Inch'Allah, devant les autorités préfectorales. C'est très important. Non seulement ça nous garantit une valeur, ça nous donne une valeur dans nos activités, mais surtout, c'est aussi professionnel, quoi, en quelque sorte. Parce que si toutefois on travaille avec le gouvernement, je pense que c'est très important. Donc, très rapidement, on va remettre cet argent à monsieur Grand Alpha. Il y a 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Et les 100 000, il a fait le retrait pour combiner les 10 millions. 10 millions 100 000. Timmi ka ? C'est le papier qui dit Mika. D'accord. Merci. D'accord. Merci beaucoup. Merci. Mesdames, Messieurs, assistance humanitaire d'urgence reste la meilleure en Guinée, hein. Donc, nous sommes de cœur avec vous. Merci beaucoup. Et le grand Alpha aussi a mis 1 litre dedans, hein. Ah ouais. Donc, il dit ça, il vous donne ça cadeau. D'accord. Donc, merci beaucoup. On va vous laisser visionner la vidéo. Temps pour nous, hein, d'arriver à Timbo. Ils sont de vous. Merci. Faites un bon traversée. Merci. Merci. Ah, ɗum noon kam. Accana men hakke, andi, accana men hakke, ɗo ɗe lamɓe ɗum, accana men hakke. Accana men hakke. Woni a joni kadi waɗde. Maraɓe fof, ɓen won fof, n'est-ce pas ? Et je vous en prie, monsieur le sous-préfet, soyez là avec nous. Le sous-préfet est là. Tout le monde est là, hein. Ils sont tous là. Ligue est là. Restez là, monsieur Diané. Restez là. Hannde français o fof nanta ɗum, wooda e pulal ngal. Ko noon ɓe jannguɓe lekkol, ko haalde mantanaade. Il a beaucoup de, beaucoup assisté. Haray ko taw premier magistrat on quand même ɗo. Monsieur le sous-préfet, on anndi ko ta. Haray ko kamɓe won ɗo. Haray ɓe wondi kadi e liggo on ɗo. Donc, El Hadj. Monsieur le secrétaire général, vous allez permettre que je m'exprime en pulaar pour permettre aux autres de bien comprendre. Quelques places. Voilà. Sous votre permission, on va dérouler le chronogramme de l'agenda parce que je pense que les gens qui sont là ne vous connaissent pas pour la présentation. Le reste là, ils vont gérer avec, après. Ara, on acca hakke nani? Ko mojobere assistance humanitaire d'urgence. Naam. Mojobere wallitotoonde jamaa ɓurɓe ɓen hatonjinde e ballal. E innata tampuɓe. Ɓurɓe ɓen hatonjinde e ballal. Naam. Woni ko hewti ka nokkuure mon Timbo ɗo, maa ka nokkuure men Timbo ɗo. Naam. Haray non meɗen wondi ga e lamɓe ɓen. Awa. Lande ma ka préfecture. Naam. Haa hewta ka commune ɗo. Ɗum ka commune rurale e Timbo ɗo. Haray non ka fuɗɗagol golle ɗen. Naam. Mi waaway taw hollugol on ko lamɓe homɓe men wondi ɗo. Naam. E semmbinɓe men, menen mojobere nden, fii hewtugol ga waɗa golleeji ɗin ko fewti fii ɓee ɓiɓɓe ɓe bureau mun accuno Gabala ɗo, ɗum ko e nder Timbo ka men ɗo. Haray ko hombo woni ka woni hoore muraadu ndun, maa e hoore délégation on? Ko secrétaire général on ka préfecture Mamou, ɓe maake Monsieur Noumou K. Touré. Haray no hikki ɓe ɗon, ɓay ɗon anndi menen ko men mojobere nde wonda e gouvernement. Si hinaa mo wonda e gouvernement, hinaa gouvernement on, ka gouvernement mi woni gollude. Kono ɗon anndi, maa ɓe newnana men, ɓe jonna men kaydi, ko holli maa men golla. Ko ɗum waɗi haray meɗen, men gollida e maɓɓe. Haray non salndu ndu men gollidata ndun e mun, tigi tigi, haray ko ɓee halfinaaɓe sonnaaɓe ɓen, halfinaaɓe paykoy koy, halfinaaɓe nayeeɓe ɓen. Ɗum haray ka préfecture Mamou, ko ardii ɗon, ko Madame Mariama Penda Balde. Hara non hiɓe wondi e ɗimmoɓe maɓɓe, ɓe ɓe gollidata ton, e ɗande ma ka région, an ka préfecture ton. Si feƴƴii ɗon, e secrétaire général on kadi no wondi e ɓee maaketeeɓe ɗo, Monsieur Kaba Keita. Ɓee ɗon kadi ko ka préfecture woni. Voilà, si feƴƴii ɗon, ɓee ɗo haray ɗon anndi ɓe moƴƴa. Ɓee ɗo ko sous-préfet mon on, ka Timbo ɗo, ka nokkuure Timbo ɗo. Ɓe Timbo ni. Ah, ɓee ɗo ko ɓe Timbo. Haray ka mojobere ONG. Oui, la Ligue est là, ɓee ɗo fof ɗon anndi. Ɓee ɗo hiɗon geli fii maɓɓe. Ko fii ɓe on anndaa ɓen, ko ɓen ɗon woni haray anndingol on ɗo. Haray ka mojobere amen, ko on woni ko ardi mojobere nden. E ko woni yeeso o délégation ilande ma ka fewndo tele ma ka ONG, ko Madame Mariam Touré. Ko kamɓe woni ko ardi mojobere nden. Kanko kadi mo wondi ga e men ɓe buy. Wona min ɗo, Abdoulaye Diallo mi wiyetee. Oo ɗo ko Amadou Wuri. Oo ɗo ko Ragiyatu e Touré. Goɗɗo gano ga kadi inetee Diallo. Haray ko menen ɗo woni ko hewti ka mon ɗo. Fii jokkere enɗam. Haray ko ɗum ɗon marnoo ko mi holla. E ko fewti fii hollitugol ɗon wonɓe ɓen ɗo, lamɓe wonɓe ɓen ɗo. Président district on ɗo. Président non to. Ah, c'est bon? C'est bon. Ablaye. Ko fii jokkere enɗam no mi holliri non. Ɗon anndi, ɗon geli, ɓay woni ɓen humpitike. Ɓen sonnaaɓe ɗo woni ko ɓe feƴƴini. Ɓay woni ɓen humpitike, ɓen sonnaaɓe ɗo woni ko ɓe feƴƴini. Ɓe acci ɓiɓɓe tato. Ko tawata haray ko wonɓe ka hoɗo to woni ko noddi men. Men hewtuno ton. E ɗon anndi si innaama mojobere assistance humanitaire d'urgence. Ko si innaama urgence, ko ko yaawi. Menen ina habbagol haa neeɓa. Ko ɓay woni men humpitike, wonno ko men hewti ton. Men naɓi ton maaro, men naɓi ñaamete en nemmu, men naɓi kadi haɓɓere goro 1 million. Men watti ɗon kadi e ko fewti fii kuusiji e ñaameteeji boobo ɓen, carton tati ɓira. Ɗuma on, e ɓira ɗuma on. E ka boîteji. Haray ka jokkitagol fow men yiltino kadi boobo ɓen e dow ballital, wallitaade e partenaire ɓe ɓen. Men sooduno kadi haray valise je tati. Boobo bee e valise mun conci. Ɗum ɗon kadi haray men wattuno sooke e ɓeynguure nden. Ɓay ɗon feƴƴi, boobo ɓen kadi ɓe naɓuno ɓe ka laptaani. Ɓay hari no ɓe wonirnoo non, ɓari maa ɓe hewta, ɓe taskoo, ɓe annda ko honno cellal maɓɓe ngal woniri. Alla waɗi ɓe yehi ton, ɓe wi ton kadi e jam. Docteur ɓen inni ɓe waawi artugol ka nokkuure ga. Kono haray ballal ngal, hinaa menen mari doole. Ko Alla woni okkude men doole. Fii golle ko men jokki kon. E o wallitoo men, partenaire ɓen kadi wallitoo. Ɓay haray hinaa jawdi goɗɗo woni e gouvernement woni men jonnude maa goɗɗo goo. Woni jonnude men fii yo men gollir. Men huway woni faabo. Kono non golle ko men watta kon, ko ɓee ɗoo newni yo ɗe waɗe, ɓee lamɓe ɗoo. Hay si tawii ɓe alaa men jonnude jawle ɗen, kono ko kamɓe newni golle ɗen yo men waɗu ɗe e nder préfecture Mamou ngo, maa e nder région Mamou ngo. E nder ɗum men huuno faabo e partenaire ɓe wonɓe ɓen ton. Kamɓe e ɓiɓɓe ɓen, ɓiɓɓe heɓaaɓe ɓen. Ɓay haray ɓe acci biro maɓɓe. Ɓe acci biro maɓɓe kan no acci ɓe. Ɓen ɗon ɓe mawnay, hara ɓe anndaa neene maɓɓe. Kono kadi men tawi ɓeynguure nden ka woni ton. Ko ɓeynguure innataa tampunde, mais ko hatonjinɓe e ballal. Fii no ɓe tambitora koy booboy jibinaa koy ɗon, ɓen ɓiɓɓe jibinaaɓe ɗon. En tori Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah hinno yumma maɓɓe yaafoo ɓe, naada ɓe aljanna. Haray ko e nder ɗum, partenaire ɓen kadi walli men fii heɓugol moto. Haray ko ɗum woni ko hewtini men ɗoo, fii wattugol sooke moto nge e junngo ɓe wonɓe e on famille ɗo, nden ɓeynguure nden. Haray noon yewtereeji ɗin ko ni woni yaarude. Ko aranun e président on, ardiiɗo mojobere nden, o ƴettay konngol, o yewta. O holla. Ma jooni haray ko fii innde boobo. Haray jooni yontere hannde ɗiɗi, inchallah jaɓi. Dans 15 jours en innay boobo. Ɗum ara le 15. Le 15, le 15. Ka Pulaar haray ko nonde sa. Ko 27. Ka Pulaar ko 27 lewru ɓale. Ɓale. Hawɗa le 15 de ce mois. De ce mois là. Ok. Haray jooni haray innde boobo ɓe fof mi watti e sooke mooɗon. Haray ndaare ko homɓe woni innde boobo ɓen. Innen ɓe. Yandi e hoore fii Allah e fii Nulaaɗo. Haray ko ɗum ɗon. Tawa noon ɓe ɗo kadi suudu ɗo, noon ɓe suudu ɗo, ka ɓe wona kanko ɗo, ɓe haray mo tigi tigi on ɓiɓɓe men mi watti ɓe e junngo mooɗon. Yandi fii Allah e fii Nulaaɗo. Ko non woniri haray tigi tigi on, en fait, meɗen welti han, meɗen jarni on kadi moƴƴa. On tinni meɗen teddungal ngal no yoni men hara kadi ko muraadu moƴƴuru. Sago meɗen fow haray yumma ɓe paykoy no wuuri, men wallitoro on ɗon, kono na sago windi ko muyɗe Allah ɗen jokkete. Haray fii innde boobo on, ɗum ɗon fow no waawi habboyaade, wonaa ella, kono so on newni, so on holli kadi ɓiɓɓe ɓen innde kadi ñande le 15, n'est-ce pas? Haray ko huunde laɓaande, yo Allah moƴƴin. Haray foynti meɗen ɓaawo mooɗon. Teddungal ngal kadi fii innde ale ɗen, haray meɗen tori Allah. Allah wata en hersindir, Allah e sabuuji ɗin ɓeydo hakkundeeji meɗen. Haray si men yehi, men yottinay nulal ngal e fee partenaire ɓe amen ɓen, men holla ɓe haray on watti inɗe ɗen e sookeeji amen. Haray ko jiwɓe ɗiɗo e gorko gooto. Eɗen tori Allah yo Allah waɗu ɓe hunjotooɓe Qur'aana, wurna ɓe waɗa barke e maɓɓe. Haray woni Maamun woni ɗo, nokkuure ko heɓuɗen suudu woo ko huunde labaande. Menen men wowtino Maamun. Ɗo ni meɗen fuɗɗi suudu Timbo ɗo. Men gaynaali. Miɗen du'aargol ɗe balɗe men lannitoo, men ñappa, men penta, men kippita piiji ɗin. Ko menen darni ka Tani Safi en ɗaa, ko menen darni kadi jaami on tayre. Haray ko non woniri, haray golleeji ɗin, alhamdulillah, meɗen andi kadi Timbo ɗo, haa wona tanti ɓee ɗo. Menen hay si men andi Timbo ka maɓɓe men waalta. Tanti ya boobo ɗo. Karamoko en kanno ɗo. An tigi tigi o meɗen kadi, meɗen wondi ga e jamaaji ɗin Timbo moƴƴa. Si tawi kadi ko Timbo ɗo men heɓi suudu, ko luwina men suudu, hara meɗen welti. Si tawi kadi partenaire ɓe amen ɓe wonɓe ɓen ɓe alaa ɗo ndaari, tawi ɓe darni ga cuuɗi, hara ɓe andi ko ɓe Timbo, ɓe wali men, men heɓi ɗon suudu ko ɓe waɗa ɓe ɓiɓɓe men dankooɓe ɗon. Hara ko huunde labaande, lekkol no ga. Ɓiɓɓe ɓe a heddiiɓe men adda ɓe ñaada ɓe lekkol e Qur'aana ɓe wona ga. Si ko tanti ya boobo noddi ar darta koye paykoy ɓe dartay ɓe. Si ko onon mo ɓe noddi ɗo waɗa ɗon ka Timbo e ɗo ko nokku ngootu, ko 50 kilo ɗo e Maamu. Kono ƴettugol oto waɗa ɗon wani ɓe.